la grimace. La vérité de son puits sort. Et puis, dans leur splendeur ingénue, montrant son sein et son flanc, de lys blanc apparaît, superbe et nu. Mais aussitôt, les satins, des catins, se hérissent d'épouvante. Ils se peuplent en falbala, traitent-la, nymphe, comme une servante. Malgré sa noble fraîcheur, la blancheur de ses poudres de risée, obscurcit les purs accords de son corps, dont elles font des risées. Fi, disent-elles, pour nous, front si doux, quel deuil que ce jour n'ivoire. Elle n'a donc ni pudeur, ni candeur, ni vilaine, qu'elle est noire. En sa toilette, aucun art, pas de nard, et le seul zéphyr la gante, sa croupe même étant vraie. Sans délai, chassez-moi cette arrogante. La nymphe au regard divin tâche en vain d'apaiser tout ce tumulte. Avec un grand cri moqueur, tout le cœur, les filles roses l'insultent. Ce qu'il vous faut encore, c'est un corset, disent-elles. Nous, vos dupes, nenni, pour avoir du chic en public, vous manquez par trop de jupes. Non, ce qui plaît et fleurit pour l'esprit, c'est la robe quand on l'ouvre. Belle affaire, c'est vivant. On en vend au grand magasin du Louvre. Cachez-le, votre corbeau. Ce corbeau, près de nos blancheurs de cygne, impudente, détalée. Vite, allez, mettre une feuille de vigne.